Power rates kan Casureco 2 para sa bulan nin Hunyo may aumento ni nasa 80 sentimos. Paglangkaw sa generation charge asin paghiro sa presyo kan binabakal na kuryente kan kooperatiba, rason kan paglangkaw man kan taripa. Uyan report ni Chris Novello. 24 oras na bukas ang Travelers Inn ni Bongkan, Naga City, kaya 24 oras man na nagagamit nin kuryente. Kaya kan maarama na may magiging aumento sa taripa sa kuryente ang Casureco 2 ngunya na Hunyo, di mali kaya ni Bong na madisganar. Maluyan na nga isubot ang koleksyon, napapaduman pa sa gabos sa bayadan, urog na sa kuryente. Napagkuta na, idagos-dagos mo rin data. Paano man kami maluyan man yan na income eh. Ibalik na sa unsi para ang tao maugma. Basado kaya sa Casureco 2, poko mas o menos 80 sentimos ang inilangkaw sa singil sa kuryente ngunya na bulan na Hunyo. 12 pesos point 10 centavos per kilowatt hour ang magiging taripa sa residential consumers. 11 pesos point 23 centavos per kilowatt hour sa low voltage. Mantang 10 pesos and 40 centavos per kilowatt hour sa high voltage. Kung may hiling ta po ang sa tuyang taripa, naglangkaw po siya ng nasa 80 centavos. Ninhuli po duman sa paglangkaw kang presyuhan na binabakal ta sa wholesale electricity spot market. Halangkaw man subuot ang generation charge na ipinapatong kan mga power supplier na saro pa sa mga rason sa paghiro sa taripa kan kuryente. Paglilinaw kan kooperatiba naman tinidunindang inuutob ang kasuguan kan ERC alaga din huli kan paglangkaw sa singil sa generation charge asin sa binabakal na kuryente sa mga power supplier kung taano may pababago sa singil sa kuryente. Hagad man kan kooperatiba ang pag-intindi kan mga konsumidor sa panibagong rate adjustment ngunya na bulan. Kay Ban si Carlo Abunita, Chris Novello, Balitang Bicolandia.